togota Nyasaye twachera ase ore chingaki echiga tokoraneri ng'a mbuya mono ase oborende bwago obuya gwatwikiri chingaki buna echiga mbuya mono ase obomoyo gwatoeire nonye ntobwenereti ase eng'encho tore abanyabibe togocha ase ore togosaba ng'a twabere ebibe biaito otesibie na amanyinga ya omwana oyo Yesu Kristo naende otosomie ote chinkoro chiri chindabu nari torarora oboruoti bwago tokonye buna togosoa ase amasomo aya iga omoika omochenu otworokererie naende atorae goika twakorire na abategereri baito ntokobeba twababekera ase amaboko ao onyare kobara naende obae obotegereri obuya twasabire inse ya amabera a Kristo ore omotori oito. Amen. Mbuya mono abanchi ba omonene mwarigani gosangana into ase rituko eria rero egere twensi tonyare gosemania aya omonene atobangirete ase rituko riaro tokare lesson ya 10 naende abarimu togochi gosangana barabwo ase ogotora ase lesson eye na omwarimu oito Rose tokwaningo Nabakwanire mwensi naende nabariganirie ase amasomo aya. mbuya mono mwarimu Jeni nabakwanire mwensi mbuya mono mwariganirie ase amasomo aya bono mbuya mono abanchu nainche ndamarisi mbuya mono ase eng'encho ya ogocha gotwara ribageri naende omonene tiganyare gotora nabakwaniri naende twensi tiga tonyare koba amo naende ense ya oborai bwa omoika omochenu na abarimu elesson tokare nabategereri baito na elesson ya 10 lesson ya 10 ekare gototebia na amegerio akorwa agwo kare amegerio akorwa agwo kare abanchu ekero inche ngochi korengereri kare eye muna nayerorire saburi babere bakona koeresa amanene ari Yesu mono mono akorerete abaisiraeli muna naintu tore abaisiraeli oborai omonene abaete na amanene amakumi abakorerete ekero are kobarusia ense eri ya emechando ya Farao ense ya obosomba iga abakorerete abaruseti na chinguru chia igoro chinguru chitakoreng'ana na nguru chinde chionsi twarigereri koruchi lesson chinkoro iga echinguru chia omonene nchiri koreng'ananigwa na nguru chinde chionsi naende lesson eye ekare gotoeresa torarorange ekebungo gegochi gotora abanchwa eke mwarimu Jeni tosomere engo Zaburi 78 ekebungo gia 3 na ekebungo gia 4. Kebunge kigocha gotora omwarimu angoingo tosomere egere toigung'aki omonene agototebia 78 ekia gatatu nekia amang'ana ayio toigwete na koyamanya ayio chisokoro chiaito chiatotebetie kane ria kane amang'ana ayio titokoyabisa ase abana babo goika tobatebie ebiare bigochi gocha ogocha gokora kwa obonene na amakumia aya yokobua akorire. Amina na ekero twateba tokorengereria igoro ya kare amakumi aya omonene akorete naende omotongi oito naendete gotokorera ekero oyomo oito nkorora are obuya bwaye na amakumi aya ase obogima bwaye na ntobasa kobisa abana baito na abana baito ebisaku biaito bionsi buna bikona gosoka buna bigosioka buna bigotebigwa amanene aya banyarire gokorerwa na Nyasaye oyobo korwa kare abwo kare nari mbeba nari gwetera amasomo ayo kona kobatebia na bari bamanya gwechoka na komanya chinguru echi chia Nyasaye na abana baito bakine bamanyete nang'aki tata Nyasaye nabwate chinguru chibwete gakoba otebire nang'akirige na nyancha buna yaatana netwa abanto bana ba Israeli bagaeta nyancha eywo abana abo bakorora mbakonyara goaka sabu echi chinyare gosoanana nang'aki amache agotenena iga buna egetunu na amache ande ensemo eyende atenena buna egetunu epara yaba gatigati ebi nabo birabe ebinto botanyare koansa korengereri kobwatani ime binyare kobakorera iga abanchu ba omonene twanyara gotebiwa nang'aki ebitabu bia Zaburi bia omogano bwa ogotoreka gose ebitabu bia Zaburi bia emegano nabo bikoroku na ebi na ebitabu bia Zaburi bibi bikoeresa aya Nyasaye abakorerete chingaki chiri chinkoro mono mono rende totebe abana ba Israeli nobo bui bori obonene Nyasaye anyarete kobaorokia
igo bono naende gitabu giatosegete gotara ng'aki tiga toinyore noe na amamocho bakorete abana ba Nyasaye narari aya ngomaete barenge emetwe emekong'u mbabwate okwegena goisaine barorire buna Nyasaye akobarusia ase amaboko a Farao ase enchera ya chinguru chia ogokumia enguru ende etaneti kino oborai bwa Nyasaye mbarenge very stubborn ntoinyorete buna bakona kobora Musa bono gwatorete iga iga tochandeke eroro maiga amache erango ya tonyarire chiombe tobwate ne ching'ondi chionsi nchiganeti amache okonywa so chisaburi iga egotokonya ase obogima obo tomenyete twainyora amakumia naende wiki erietete ntwaroche na egitabu eki gesaburi kebwate account engima ya Yesu koro okoibori kwaye bakogokwa yani it is even a prophetic nkochimotu nkorora tore na nkoeresa yarenga amang'ana agocha gocha naende agacha akaba igo obobania obobania omwarimu mbuya mono obobani mbwakorete ki bwabaneti bwake ase saburi ari mutima itigosekene nkere tokogesa eki nataete komenta abwo ng'a mono omwarimu aeresire ng'a amang'ana aya iga niga aragete Yesu arenge nyobobani korwa ase abariki abaiga ba Saburi reke tokorigereria inse abwo ase Abagalatia 4:1-2 etokonyora naki omwando bwa Abaisiraeli bakorweri kare norore omwando oito bwekemoika bono goetera ase Yesu Kristo nkonyora tore ng'a nere ore omwando oito bwekemoika nere toraigene na tokore ogwancha kori kwaye ntosome ase egitabu ekio inye Abagalatia 4:1-2 gegoteba iga ekiagera inwe more abana baye Nyasaye agatoma omoika bwa omwana oye ase chisokoro chiaito okorera aba eng'encho yaye tata ase igo aye tori omosomba naende korende Nyasaye ogokirie ogokorire koba omwana oye na onye kwabeire omwana nabo igo kwabeire omonyamwando twaenekeri naki bono naende ntori abasomba lakini bono nigo tori abanyamwando ase oboruoti bwa kare na kare naende egento twarorire nkeri ng'a kere ekiare ngebwate ensemo ase omogano oyo bwogotoreka kere ekiare ngebwate ng'a buna intwe tokorigeria maiga twateba ng'a chisokoro chiaito nabo chiare gokora iga kiagera intwe bono twabete adopted into the family ya Abraham ng'a intwe na abana ba Abraham kare tokorigeria maiga twaroka Abraham isokoro yaito twateba ng'a chisokoro chiaito chiare gokora iga ng'a na intwe ekiare eke tore nabo tokorifa gochia maiga twateba igo ng'a ekiare kegocha bosio na kero ki nabo gecha korifa gocha maiga ase tore riswari narenge kwebori intwe nsemo ki twairire ase okwegeria ekiare kia bono nanchera kibamenyete komenyera ase omorobiri oyo bwogotoreka ng'a naende ase eyie yachagetwe kare togosoma okomanuka 12:7 ngote gutori ng'a ase eyie egachakera igoro ase eyie eywo egachaka bono nere egendete baka bono iga yetokoruka omonu bwa egesonge great controversy negenderete abana baito abo bacha koba ekiari kia bosio mbamanyete ng'a ase eyie nero mbamaete ng'a nabo bare ensemo yase eyie twabegeiri ng'a igo ne challenge ase intwe abatomenyete bono iga naende twatwarire obomanyi twegeria abana baito gochi bosi na barau bagendere kwegeria abana babo ng'a ntori kobegeria gochi bosi igo gocha konyora ng'a abacha korifa gocha maiga bateba ng'a intwe mang'ana antwe ayaigwete mang'ana antwe yamanyeti ntomaiti nkikegenderete igo toire ensemo ase okwegeria naye na abana baito ase chingaki echi kiagera nabwo ekiari kia maana amen omwarimu tosike motwe obwegenwa bwa omonene botagotangeka obwegenwa bwa omonene botagotangeka abanchwa Nyasaye oito ororekanire koba omwegenwa korwa kare kiagera bono amaegerio nari akorwa kare igare omwegenwa naende buna atebeti korwa chisokoro Abrahamu binde akwanete goika are gocha goika abikeranetie igo bono abanchu ba Nyasaye rigereria inga Abaisiraeli buna barenge koba abategenwa gose ogo mbarenge begenwa lakini Nyasaye obo era agatigara koba omwegenwa Saburi nigo akworokia omogano oyo okare buna omogwekano eng'encho yaye
neria aho mwalimu tosomere ngo Zaburi 78 kebungo gĩa kabiri nakie goteba kebungo gĩa kabere gegoteba iga inche ninkwane ase omoreng'ani nigo ndakwane ase omobayeno emebayeno ya kare isato amang'ana ayo taigwege ya kabiri ya kabere mbuya mono na ne Zaburi eye ne egokwane goro yeme emebayeno na eng'encho yaye neria n'abantu aba nigo bagwenerete koira ebirengereri biabo korengereri igoro y'amang'ana aya na kwerigeria eng'encho kwerigeria ekiemineti eng'encho barabwo abanyene muna amang'ana aya garinge kobekwa eng'encho gete na goika naye bwe ake sabu buya buyo borira ng'aki kibono gekweresu gaiga iga emebayeno eye nabetumigete nese Zaburi munyorete muna Yesu nere are gotumia emebayeno taribo Matayo 13 omwalimu 34 aya onsi Yesu niga aya kwanete ase emeganda eria ase emereng'ani na tabatebetie ring'ana otatiga ase emebayeno emebayeno eye Yesu Kristo itachete gotumia nere inero tokorokigwe ase Zaburi na nabo Zaburi agoerese egento are kobierese ase eng'encho eria eganetie naye muno omotegereri gose omosomi onyare kona kwebori na ng'aki nkieke kiare koeresu gaiga igo bona abanchwa ekero omonto agosoma egetabu eke gia Zaburi niga agoichanigwa na chintunda chinyinge abantu aba babete abanyabigoti bikong'u amo nogokora gwake moika babwate ekero koreng'anigwa noboremereria nobuya obonge Nyasaye abwate na yani gwetera Zaburi buna are koeresa nemebane yaye ekoroki ne abantu aba ba Israeli barenge nyabigoti bikong'u ebirengereria emetwe emekong'u bon lakini Nyasaye rakana goshinda gakobaki omoremereria naende okona koigwera omatenje getase Musa akobataina gaki kiranye ke utakong'aka ncho manyene batige yani Nyasaye gaeketie akotegerera mpaka kubwatia ekiakoereswa na Musa naende oreta amabera aye ase abana ba Israeli yani ng'enchoki ekoroki buna Nyasaye ng'atigarete koba omwegenu chingaki chionsi naende egare omwegenwa nonye tokona koba metume kong'u nki naini mwatabori mwalimu egento natabori korwa abwo nkeri naki abantu aba Nyasaye gabete omwegenu ase bare lakini barabwo tibaba abegenu gocha ase Nyasaye obo ekero tokorigereria ase 78 iyo ase ebibungo 58 ngokwanere iga bakagechia omonene ase eng'encho ya asabo aimokererete igoro bagosasimera na ekiagera basasimete emegwekano omonene akaba nerisemi ekero Nyasaye arocha aywo akaba nekeririanda agatiga abaisiraeli kegima Nyasaye gatigete abana baye beinyore beiranerere ekiagera akaba nekeririanda iga abatigete beinyore beiranerere naende bacha ase omonene abasabe bamusaba amabera nigo tokonyora ng'aki abaiga muna barenge Nyasaye bagecheti Nyasaye tachieti kobatiga naende tari gotiga nonye bare gosaba chinyasaye chinde nabairanerete naende akababera bakairana ase chingaki echiga chia bono iga mara karenga intu tokogechia omonene Nyasaye nkoinyora tori tweiranerera twairana ase omonene naende ekero tokona gokora ebibe kusudi naki nabo tokonya korora ng'aki abana ba Israeli okono gokumia twara ntunto kwebori ng'aki narari togokora ase chingaki echi na Nyasaye tokonye tusikange na asare erinda tworoke erinda abana ebigoto ebikong'u na abana ba Israeli bari naende egento kende tokorora ntoroche buna abantu aba buna Zaburi 78 ekari kweresa amang'ana amanene Nyasaye akoreta abana ba Israeli buna bakoru Misiri okoru kwao Misiri buna bakoenda baka Kanani buna bakomenya ororo kiagera karo bagosoa Kanani ose Kanani nense yabwata abantu lakini na bakaenda bakasoa naende noe barwanete chisegi bamanya konyora ense eria ase gie Nyasaye garenge kobabwera agasiria abantu bari korwa ororo
naende twanyorire ng'ana nengokwanire ekare igoro yo ororeri rwa Daudi buna agocha buna akoba omogambi okogamba bwekene. Lakini twarorire ng'abana aba Israeli buna twakwanire igo barenge kwanga igo barenge rebellious barenge goika banga okobwatana oko babwatana Nyasaye banga gokora buna okobwatana oko kwarenge goteba ng'ana kini mbosa kwarenge okobwatana oko ekero barenge gokwanga amang'ana naro arenge gocha arenge amabe buna ase gosoma 78 koru 65 mpaka 72 ngokwanera amang'ana buna Nyasaye erekera barenge komwanga iga arenge gotegerera oba time oba chinga king'aki nabo barairane maiga bainyore ng'a ntwabwata okobwatana batari buna okobwatana oko kware goteba. Lakini ekero bagenderete mbare korang'ani chinga kibaire baro bare kwenda basoa mono naende mono ase okwanga okobwatana kori na twatebiwu ng'a consequences nchiare nkororo naende egento ekene tokorora igo bare kwenda ase gibabuwa baitwa naende ase chinde twanyora ng'a Nyasaye orosiri na barabwo obabwatoka banyora amaakwa rinde banyora oborwaire bwacha bwaita abanto chiribu rinde kwanyora ching'iti chiacha chiabaruma baku in numbers bamanya gotaboka bacha koinyora egento nare korora ngeringa nturende chinga kichi chiabono ntugose ntuomerere tokobwatana okona Nyasaye kiagere chira nchiraturiere ng'anto nyoro oboruoti bwa kare na kare ntuomerere tokobwatana oko ntuna Nyasaye gose naende igo togocha twaratara gochia ensemo eng'ao ntobase kwebanga consequences nchirororo nyentori kobwatera totari buna Nyasaye aganeti obogima obwo ntori konyora. Amen. Mono mwalimu Rose toetingo koinyora amogano na komotogi Nyasaye. Omogano tokoinyora norori nagani tosome Saburi 150 Saburi 150 tosome ebibungo bitate ebitang'ani toigung'a kiagototebi abayonsi yarenge gosoma Psalms 105 tosomera ngi ebitang'ani bitate moiraneri omonene ng'ambia mono rangeria erieta riaye ase ogokonya tebia abanto bebisaku ogokora kwaye terera omonene moterere amatera yokomotogia araria agokora kwaye kwogokumia gatato etogerie erieta riaye richenu abanto bonsi abakorigia omonene basasoke ase chinkoro chiabo. Kera tokoriga egitabu gia Saburi onye ndi twagasoma kionsi ntoroche gegokwanera igoro ya amang'ana okobwatana kori Nyasaye abwate n'abanto baye naende kero tokorigereria okobwatana oko Nyasaye abwate n'abanto baye twarora ekero gochaka okobwatana kori Nyasaye abwate na Abraham ekero togosoma omochakano 15 ntoroche okobwatana oko buna Nyasaye kare gokorosi na Abraham naende twarigereria twarora ng'a ngento kia nchiira nchiri chechi arierete Abraham iga amateti ng'oro iboro rwao ndo boronge ng'a naende abachokora aba bao mbasoe enseri asigwatachire omata Abraham naruete sobo nae Kanani anaete to akamagocha kong'anja iga arenge omotari naye twatebi bono ng'a Nyasaye akamotebi ng'a ense yaye iga sigwasoa abachokoro bao mbacha bamenya ororo ng'a lakini batarocha komenya emiaka amagana 4 mbamenye ense etari yasoa lakini eira amorierere abachokoro bao mbacha bamenye ense eye nabakamotebi igo lakini Nyasaye nachete agataboki agacha agataboki chiire echo naende agachikirani naye tokora Nyasaye naye nabagenderete koriera abana baye chiira tokarora buna akoriera Isaka buna akoriera Yakobo chiira chiri chia Abraham iga agona gochiriniu agona gochirosi chiaba chingeni buna ekiare kegocha iga agona kobainyoria ng'a chiira narierete sokoro eno na chiechi tokora buna Musa buna Yusufu buna Musa mpaka baba Aroni bonsi chinga kiechi chiabo buna bakogenda mpaka bachigosoa Kanani bonsi enga chinga kiechi chiaba abana ba Israeli mpaka baenda bachigosoa Kanani nechira chiri Nyasaye abarierete nonya Musa na Aroni mbachiete gosoa ororo lakini ekero togosoma ebitabu biobani ngotebi tore ng'a Nyasaye gairete Musa akamoira ekegoro keri igoro ase achete gokwa ekegoro keri kia Nebo
akabera oro gote nakwerete igorari akamworokia ense akamworokia buna erengiya agachikoma ebereri gakite ganso akamutebia yaya ari tori gosoora no ankwagosete lakini akamworokia lakini bito byobani bigotanga akamworokia goetania abo akamworokia kuri omochakano kuri obotongi akamworokia paka ogocha kwa Yesu Kristo oyu musa akarora byonse ng'ekero musa akorara igabiroche byonse nakito konyorigu Matayo karata wasomali igoro ya transfiguration ari buna bagonchoru ng'otogeto musa agatoko ericha agatoko ng'ebinte byonse mbabiroche lakini chire cha Nyasaye agacha agachikirani naga ntosome 105 7 naende 8 ere nere omonene Nyasaye oito ebina byaye nigo bire ase ense yonsi 8 botambe nigo akoinyora okobwatana kwaye kugotianania boigo goika ebyare 1000 nigo akoinyora ring'ana achigete igo bono twara Nyasaye ng'a akararire arure chire chiaye nande gagochochikerani ng'a nande tari kweba abantu bakweba ni mwanya bantu tokweba ngo torari ng'a Nyasaye gente kenene twarare buna akobariera chire nande buna gochikerani egero oba hope oba ogosemeria nande gento kende tokorora kare tokorora Zaburi 105 ekare gotoinyoringa enchera Nyasaye oyo omonyene ari omwegeno nande enchera ki tobwenerete komotogie twarora bona kare tokorigeria maega twarora stories abana ba Israeli baruete nani ntunto bwate story kuchimaega twara ase Nyasaye torusiri yagera abana ba Israeli bakaraki bamotogie ng'ana ane kare tokomotogie nabona into tokunyora okobwata noku kogotianani okaruete riria na into twasaire twabera abana ba Abrahamu ng'ana into ogosemeria oko ntokobwate ige kare tosoma sabina na Zaburi eye 105 ige kabwata ogosemeria okonene lakini anene ekare gotoira ni maega tuinyora okobwata noku kogotianani na tororenga ngosemeriki to Nyasaye agotoa kurwa sokobwata. Amen omwalimu koeresire buya tubati gose omwalimu cheni kokabwate kende mwalimu rosi oyabikire bya nande ndoche ng'awe yakorire otatigarende twaenkorora Zaburi 97 ekere Nyasaye abwatanirie abantu baye naende beiranirire bachire asare nigakorete okobwata nokoyia ekagera 97 moja gototebi naki moterere omonene ogotera okoyia ase ense yonsi moterere omonene yaani ekero ari koiranera abana ba Israeli naki ekwera goteba naki okoinyora omogano na komotogi Nyasaye koinyora emegano yaetire babeire abanyabibe mbachikoigwa Nyasaye ero Daudi era agoteba iga bono moterere omonene ogotera okoyia ase ense yonsi moterere na omonene nere omoruoti bwense yonsi goka ebisinga byonsi goka ebisinga na gochenga emotogi omonene obwanchani bwaye nobwa kare na kare. Amen bia mono mwalimu koinyora ayakare na goitia ayakare ngoseigo bono ogoiti ngoreta kore na igoma mocho na arenga abugatia bari nigo bono koinyora ayakare na goitia abanchwa gaki ayakare ayatigato no koinyora tu abanchwa aba Israeli no nyorete na bakorete amamocha amanene lakini aseke ori mocho bakorete nene mono no gosoa ime yo gosasima emebwekano igo bono yereta okogechio monene senchere ntambi bona mwalimu tosomere ngo Zaburi 105 kama ibungo nande bitangani bitatu bioka motogi omonene mwakera omonene ng'ambi ya mono ekiagerere n'omuya na obwanchani bwaye nigo bogenderete goika kare na kare ning'ora anyare goteba ogokora okonene kwa omonene gose okoraria obonene bwaye bwonsi mbaseseniri abantu abu bagokora oboronge obu bagokora oboronge ase chingaki chionsi abo bagokora oboronge ase chingaki chionsi igo bono abanchwa abana ba Israeli getagweke gia Zaburi gegokwanera kere ebikorwa ebinene ase omogano bwa Abaisiraeli
ebio bire amono kong'anya orogendo rwabo ari ase eroro amono obogima bwabo ari Kanani nigo gegosingerera ebibe biogokumia banchwa ebibe mbiakorekanete ebinene twaigure nabachete bagachigosasima bakemebwekano naende mbabete mbabwate bwegenu ase Nyasaye bakebaya Nyasaye bakorerete konya amanene naende bakobeka Nyasaye basa amatemu igo bono abana ba Israeli mbakorete they became rebels mbamocherete omonene bakabagetanga n'obwanchani bwa Nyasaye mwate Nyasaye na kero kweng'anyi korwa ase okomosasima kwang'anya gochia ogosasima ebing'ao kwari bagari yago echegeri buna otagete gwechegeri igo bono babete rebels bakamochera omonene mbachiete korigereri chisheria amri chiri chia machikari Nyasaye abaete igo bagete ngana amakoru onsi omonene abachigete gokora igo bono ase amamocha aya abanchwa Nyasaye gagechetigwe lakini ogweitia naki ekerenga tobwate ase rituko ria rero ng'a ogweitia nkoinyora ore gweitia ekero kwamocheire Nyasaye ekero kwanyora kwagunduire na gwachire mamincha nogwancha kwa Nyasaye okorera omonene na komosaba amabera naki egento kerabe kieng'encho embwa yo bwegenwa bwa Nyasaye gocha ase tore eganeti buna naintu tomwegene naintu tweiranane naende intu tonchoreri koruchinchera chieto chimbe abanchwa na ereseni yare gototaina ng'aki enseme ya Saburi muna echinde chire niga ekoraga gochia ase obwegenu bwa Nyasaye gochia ase okobwatana kwae gwogotianana kwobuya gwetera ase bore tore bore abatoretie yani intu bari atoretie abanto bae agonyuma iga atotoreti agunyuma naende gabwate okobwatana kwo gotwianani gocha ase tore igo ntubuna mwanya banto ereira ensemo yaito korana ntoriko na komogechi Nyasaye naende kero twamogechiri etunkoirana tore twasaba amabera igo abanchwa naki narora ase rituko riria koinyora aya kare na gweitia mentango twanyorire buna ebibe biabete ebinene mono na abantu aba bakairwa oboosu ase Babeli na tokonyora gocha nse naki amamocha abana ba Israeli ogosangereria kwa amamocha abana ba Israeli ase omogano obo aiga ase ebitabu ebia Saburi na ensemo y'eng'encho ase ogweiti kwa ebibe biabo amo n'ogwanchirana kwabo ng'a tibari abaya kobwa chisokoro chiabo ekegori eke kia bono nigo kekoncherana ng'a nigo kere ekebe mono kobwa chisokoro chiabo ekiagera nabo kemanyete ng'a amaakwa anyorete chisokoro chiabo ase ogokora kwabo okobe buna Nyasaye aorogetie ogotara ase chinchera chiabo chiobobe agokare yani tokonyora ng'aki ekegori eke kia bono nkemanyete yani nonya ekegori twanyora ng'aki amang'ana aya iga ya kare akwegeriwa ekegori ase ekegori ng'a ekegori eke iga bono iga kere ekebe mono kobua amang'ana ari chisokoro chiabo chiare gokora ng'onye ekegori eke kere ekebe mono kobua amang'ana ari kiare gokora Nyasaye obaire ribaga ng'aki ekere banchiranire amamocha abo beitiri beiranereire goika boirana ase omonene erinde omonene anyare kobarorera amabera amen naende egento kende tware korigereria neke ng'a amang'ana ama ya Saburi naria ng'a obwanchani bwa Nyasaye obo botari konyegerigwa nigo boetanetie ebibi bia abanto abo ng'a Nyasaye gabwate obwanchani boetanetie ebibi nekio notororera amabera chingaki chionsi twaenda twasira lakini Nyasaye ere naende egento karaki tobwenete tomanye chingaki chionsi ase ebiari bionsi Nyasaye tanagonchoka Nyasaye noateneine aria richiko arwete riririria nariri roho naende nabateneine ase richiko riri intu nintu togocha twonchoka twarwo twaenda ensemo lakini Nyasaye obwanchani bwaye nabo boro ng'a naende ensemo enene ya Musa ama na Finehas ntonyorete Musa omaete twarorera iga Musa buna agoika verse 23 ya Psalms 106 nabo tokuyirigeria 106 verse 23 ngiye gotoinyori asa ayo omonene akarangeria ng'a akarengereria ng'a abasirie korende Musa
omochoro oye agatenena ase obosi bwaye buna omobwatania ase ogotanga endamwamu yaye teita abantu teita abantu twararire buna Nyasaye aganeti abasiri ase engencho ya ebibe biabo lakini twararire naende buna Musa agocha aiga natokora bono ng'obwororo bwa Musa ogweka eyikwaye okwarenge na emining no agoteba ng'a ribaga eri gaki rigokobaita gaki togosirinche nobwari mwateba naende nabo Nyasaye aganeti ng'a achake egesaku ekeng'ao korwa ase Musa ase eng'encho abana ba Israeli babeire ababe lakini kwanja nikio obo Musa abwate Musa agateba ribaga okobasiri insiri bono rusia erieta riane soro gase egitabu kiao kiobogima ng'a Musa agatenena gati yabo naye twatebiwu ng'a naende omomuronde narenge ororo ori koruku Finehas inche onyorete Finehas nkiakorete abanto aba Israeli bagaika ase gete bakanyora egesaku kende gaika bainvite ng'aki rero ntokobwate epati barabwo mbachi kwebori epati eye mpati kieye buna tokoranyora naye nabasae baitu omusani obo batai ng'a rero ntokobwate epati nakwarikire mpati kieye ng'e birthday timaiti gosenga sherekera tore chi birthday lakini birthday sinyeroche se Biblia nje nyeroche ali ase John the Baptist akona chiomo ye birthday nengiye kali ngomanya yaletete amakweli abasaye bono bagenda bagoikororo bamakonyonsi bwebinyugo banyu kabisa mwana otana gosiba kende gerakoru otinda bono gento gekandira gwetania tamanyeti Abaisiraeli aba ebibilia gatanga bakaba enticed bakagenda baganja nande bakaniki mobase gotwara bosani nabise kwebi mogosanga na barabu bachi kubaire muchiko sasima chinyasaye lakini mbaigo bakagenda onda akabogori mukungu korwa oira sebisaku na bali baleta ngamo muronde naro agacha no mukungu korwali akamuira ali atente na baba Musa baligere tiga akamuira ali atente bagachigokora ebikonororo mate abantu bagachaka gukwa nda momu ya Nyasaye kaibuka abantu bagachaka gukwa ebibilia batabinga Finehas yoyo akaimuka neriti moriaye akaenda gakombo sachori korumogongo likababwatani bonse babere nienda momu ya Nyasaye nikamanya gukenda ine ntutwana gotenena gati y'abantu asa amakora abamabi na Nyasaye ntoisaine gotenena kwanza ntwabanyene n'abaronge tole neri swali tokwebona ngabona Finehas na Musa baonjore tenda mama ya Nyasaye korwa asa abantu na intu nabegwenete totetena gati y'abantu na Nyasaye ekirinda mwamu yachiri nga tosabe amatka ntoro chibikane bikokorekana ntoro chibi bibigandirete ngosaba togese turibisa tokwenyora neri swali bono mbia mono mwalimu kwaeresire buya tosuke mutwe omoreng'anio bwa omosabibu bwa omonene omoreng'ani bwa omosabibu bwa omonene abanchwa maete emereng'ane netumegete ase Zaburi ekogoki sana na abana ba Israeli nabo bairire omufano bwa omosabibu kiagera Nyasaye gabaruseti korunse ense y'emechando ense y'obosibwa baka ase baose tu akabarusia bune omosabibu akaenda ng'aiya abasimegete akabeka ase ense ye ndagere embuchu ase bakoragera na koigota ase omorembe yani na Nyasaye ekerenga abwate ase abantu abanchete eganchete kuba obosibore obotokorana no nintu Nyasaye toete obosibore bwo gosasima ande mumanyete n'abana ba Nyasaye bare batingira amagoko batasasime muna Nyasaye aganeti basasime babundisire ng'aki bagosasimere maminja yogoncha kwa Nyasaye bono omorembe oyo okocha konyora na kobekwa asenka eyo omorembe yo botoereru nendagere embuchu ne mufano omuya wemereng'anio omoreng'anio Nyasaye n'abana aba ba Israeli na endagera embuchu na barabu babe omosabibu na omosabibu ono ekoroki tosomere ngo Zaburi emerongo 80 eye gaigo bwato mwalimu redi somango ebibongo na bitatu turaigwa ayo omulisi bwa Abaisiraeli tegerera oigwe aya okora abantu bororeria bwa Yusufu buna richo rikorawa aye oyore ase oboikaranso bwa bonene igoro ebitongwa bibwate chimbaba tomorekere ibere oro kichinguru chiao ase abantu be Ephraim na Benjamin na Abamanase
na oche ototorie sato aye Nyasaye tokore tobe abayia ototorie obosi bwao otoraberie obosi bwao erio nario toratoreke. Amen, amen. Icharuka ngo ande 12 kemuge 12. 12 nase kirende aye gwatagoire chindwaki chiaye nase kigwatagoire chindwaki chiaye erinde bonsi abagweta ase enchera batorora batabora amasabibu aye. Amen, amen. Bono abanchwa eleseni egetabu ekenemere ng'ani y'omusabibu womonene na omusabibu oyo womonene naende ngoenda orogenda mamincha nogwancha kwa Nyasaye naende bwatami Nyasaye korwa ase obosi bwabo ekiagera yebibe amabera naende lakini manya egesusuro kia Nyasaye egagosusura nobwanchani egesusuro eke egakoba abana abaye abachoru ebwachorire koimoki korwa ase ense y'emechando nakobareta ase omorembe ekiagera batakire gotiga chinchera chiaye baimokio obororo bwa Nyasaye nakomokora kobatiga igo bono esamisi igagoreta ase saburi igakoroki buna Nyasaye are oibwe obwanchani naende emeroberi yaye igabwate ase abana ba Israeli agoyeikerania koreng'ana muna arure chira chiaye timaeti gose tokomenta kendo bwarimu. Saburi 80 kero koyorigereria na benga buna musi ogotera naye nabebwate okogambia naye kero tokorigereria saburi eye oyebeka amo na omobaro Isaya 22 mpaka 22 igo yare gokwanera amasesenia omonene aruete amasesenia aringe gokwanwa nabakwani egoteba omonene agakwana na Musa akamotebia oyuno omobaro Isaya 22 omonene agakwana na Musa akamotebia motebia Aroni amo na abamura baye ng'a ekero barabe bagosesenia Abaisiraeli bakwana amang'ana aya 24 omonene abasesenie abarende omonene abaraberie obosi bwaye ababere omonene abaonchorere obosi bwaye abaye omorembe nabo igo bararangerie erieta riane ribe igoro y'Abaisiraeli ase okobasesenia erio inche omonyene nimbasesenia ng'a bono kero torochi saburi 80 ige egosaba itiboros igesabete ya direct translation ng'amang'ana aye amang'ana naberuseti ari nabo torochi buna okwana evasi eyemo naende oiranerera amang'ana aria ya amaseseni ng'ana barocho okwana judgment okwana okogambigwa oirana osaba oirore ekebungo keri buna toisokorigereria ekebungo gia 3 ekebungo gia 7 ekebungo gia 19 ekikere kiomoerio naye nabo toroche omorikio saburi akare okwanera amang'ana aye nkiegotetebi Nyasaye oyoro omonyamabera tatigeti banto baye naye nabatete ng'abanto aba nonye barababe obatebiri ng'a kamaraonchoke bandigie barigie obosi bwane basaba amabera mbasesenibu ng'a bono ino bakwani karamo okogenda busia abantu amaseseni aya batebinga Nyasaye abaseseni nonye onchoire obosi bwaye ase eng'encho y'ebibe bino kero togosoma Isaya 59 nabo totebiwa ng'ebibe nabio bikobisa obosi bwa Nyasaye ng'ekero obosi bwa Nyasaye abonchoire korwa ase more ase eng'encho y'ebibe bino totageti abirore naende mosaba amabera naende saba ng'a Nyasaye abaonchorerie ng'a abakwani abagenda babasesenia ekero banyora amaseseni ya Nyasaye noibwa amabera amange naye Nyasaye noibwa obwanchani obongi amaseseni aya oyarure ng'eigo saburi 80 na omobaro Isaya nemeye ebibungo ebibike bitatu ng'ana bibwate okobwata nokoma gebwate okogambigwa naende amaseseni. Amen, amen. Biamono ase eng'encho egotoinyoria amaseseni ekweri ekero egesusuro kero na amaseseni naro omonene naro ororo ebiamono mwarimu obonene bwa omonene korwa kare obonene bwa omonene korwa kare ngoso omonene na omonene korwa kare abanchwa ereseni yarere ekare gototeina obonene bwa goso obonene obogambi bwa obonene oboruoti bwa Nyasaye igo borororo korwa kare korwa obotongi bwense
nkorora tore na Nyasaye akoraa abana ba Israeli korwa obosomba na kubabeka huru kubatoria igo bono obotoria obo naende buna akobaraba kekero bakoenda ense yobosibore ense y'omwando ense y'omorembe ese akobarusi korwa ese yani igo bono obonene oboso obonene bwa omonene igo borororo korukare naende tari nabore korukare rioka lakini twabororire nobonene obo bwaye korukare nabo botoete ogosegeta gosogotora ng'encho yaye gotoa chinguru nogotoa okwegena okoyia ime yaito buna ng'aki omonene oito nabwate chinguru chibwete bono Zaburi emina 83 somango mwalimu na 33 somango 5 so 1 ekere ekegima wakini rende tukuburi buna ng'aki eresa ngo buyango mugano oyo ng'aki oko yoreng'ana ni esobu gete somango motogia omonene togia erieta ria omonene inwe abasomba b'omonene motogia ibere inwe abamogotenena ase enyomba y'omonene awo ase chigora chi'enyomba ya Nyasaye oito motogie omonene ekiagerere nigare omuya tera erieta riaye ekiagera nigo rire riansu amen riansu umwalimu Rose na mpake enyomba ya Aroni na abalawi taribo na ne muneri yao bwete omonene nese siniri igo bona omotongi oyo ito obwate chinguru noborayi obonene korukare igo nabwate chinyomba chirianchererete oborayi obo buya bwe chinguru korukare Nyasaye tabwati gwanchereria Nyasaye karagotonga igagotonga kira omonto buna amotongire lakini mbona nomateka natete obusibori bwogochora ebinto ebi byonsi tokora bigokorekana ase chinyomba ao nogochora omonto achorire abalawi bakaba ng'ao Nyasaye akabachora akababeka ekando yani omata abachorete buna etairi treasure igo banga etairi mbora 1/10 ng'aba na etaiti yane toisokore na maega tosome ne story entambe ne study enene iga abachorete akabeka ekando buna etaiti ekera bare etaiti yaye barabu igasi yabo nokomokorera eseka abalawi bonsi egasi yabo igo bari ngokora seka no toroje babaro ni bakuru bakaba abakuani Nyasaye obachorete bakabeta itaiti akababeka ekando aba bandi bakaba taringaga abangete ngira ndabairete kane nabarawi boko baigete kane imbosi yairete abalende nabo omonto aratebe ng'aki Nyasaye nabwate ogwanchereri ng'aki oro chagosiseni naye Yakobo magutigie sabu nere omonene naende Yakobo wabeire omong'aineri Nyasaye tabwati gwanchereri ogochora kwao nakugokogera nokonyenyekea kwao umanyete na wokobo kegoti mutu omokong'u omana korworore kanena naye kwabire kwetwarire chinguru komobua abwaro bono nari gwetenga na Nyasaye kiagera wansire koira ribaga riaye igo bona abanchu bomonene obonene bwa Nyasaye bwa omonene korukare nabo toboroche na ng'aki chinguru chiaye ekera agochora abana ba Israeli ne gwetera ogwancha kwaye naende tari buna nabwate obwancheri buna omwalimu atotebiri ogochora gwaito na gokomoraera omonyene na ng'aki omonto oyo ekeiang'ana ng'aki omonto oyo andora ese obogima bwaye omonto oyo naroche chinguru chiane gosaya ang'enderete komakorera ase obogima bwaye igo bono omonene igakoikerania emeroberi yaye koreng'ana buna achorire ero omonyene ekiagera nere obwate obobui timati gose omwalimu chieni gwataborikeni etokonyora naki ase egitabu eki gia Zaburi buna gekweresa naende twanyorire buna omwalimu atotebiri ng'a omonene tabwati gwanchereria ase ogotongi gose ase kende nogochora nokwao nekene omonene otoire ribaga rigiya riokomochora ndokomosasimaere bioka omonyene amen iga abanchu omonene ekiaganeti korwa ase ore noboigweri gokoigwera igo bono nore raini eyemo na omwanchu oyo Nyasaye oro monene naende chinguru chiaye nchipimaini nende yonsi igo tiga tomomenyere ase okwegena na ase nakomosasima ase ekene nomoika taboringo taboki omwalimu naende otosabe egente eke manarora Zaburi 135 yakwanire amang'ana amange
yakwanire obotongi, yakwanire sabari abana ba Israeli, naende yakwanire ona bagosoa omochiori ense eri y'omwando. Naende twarore buna Nyasaye akobarorera amabera, naende abana ba Israeli ekero akobachora ekero akobachora akobabeka ekando, naende abalawe abikorukoru ase abana ba Israeli naende gento nkero agekoruku grace obuya bwaye ng'a Nyasaye tabwati ana upendeleo lakini obuya bwaye nabo boisaini ng'ekero akochora abana ba Israeli atari ng'abare ng'abaya ntorochi muna bato ng'ebigoti yao bire ebikongo banto batari gonchoka banto batatiga bibe ng'a lakini egento gioka Nyasaye kare kobatebi egento tokora kurasi Nyasaye nobuya bwaye ng'a abana ba Israeli bare ng'anto bate ebigoti ebikongo lakini egento tokora tariyo bare ng'abaya ng'a ase igo Abaisraeli nigo bagwenerete goikerania ensemo yabo ensemo yabo Nyasaye abaete ase ebirenga biogotoria ense yonsi ng'a eywo nere egasi baete naende ase ntoire egasi ekero togosoma Matayo 28 inki toire korwa 15 togochi okorandia ng'eki naki egento ekenene iga abaminto tiga tobwatera bokong'u tokora ensemo yaitu twaetigeirwe na Nyasaye tari ase eng'encho torabachenu tari ase eng'encho torabaya tari ase eng'encho tomaete korania lakini ase eng'encho ya obuya bwaye. Nyasaye toseseni mane tata Nyasaye naende ngoirana torasore togoaka mbuya mono ase oborai bwao obuya goetera ase ring'ana twasomire emambia eye togosaba ng'a ring'ana eri ntobaise koba togosoma na korigwa na koritegerera busa lakini buna yakoba gotoinyoria ring'ana eri rirete ogoonchorera ase amagi maitu torigwe na korikorera na bari batotegererete na barabwo barigwe naende ribakonye naende rirete ogoonchoreria oko nakwo okogani kwa Nyasaye ng'ekero arairania oboruti bwaye tosoe na Yesu itochiete gotoroseria obomenyo tosoe nere ase oboruoti bwaye tomenye nere abwo kare na kare ng'a igo ogoonchoreria nakwo toganetie naende togosaba ng'a omoika omochenu gosoa ime yaito orete ogoonchoreria tomanye buna okogani kwao kore nakwo ogosaba waito inse ya amabera Yesu Kristo omotori oito. Amen.